Hai ripengrang, changsatai rimchaksotaia ia angni chonbegipa blog video-ona mo. Dakemingna da·alde anga dap re·baa, ia ta·werang gatna mo. Dakemingna ia ta·we gata donga. Dakemingna anga da·alde ia angni dapko on·na re·baa ia. Ia mijal ong·anga mo. Jakpilsa laka ripengrang, chakna nampiljaenga da·alde. Dakemingna chinga iano mija bilsiba maiakana, iano chinga kobi bang·e ge·a mo. Kobi bagan daka, ol kobi ge·a, pul kobi ge·a, jal·ikba ring gimikkon ge·a, laisak gimikan donga mo. Dakemingna da·oba daktaina nemingde anga da·o o·taenga mo. O·taenga, na·song niksona gita man·aigen ja·mano mo. Sal ding·a ripengrang dakpile mo. Sal chakna namjaenga, sal ding·a. Dakemingnade ia ta·we, da·o gitade ta·wekoba gata mo. Bree cha·na nanggija gataia. Dakemingnade da·o anga salakgenchim ong·oba iako o·engaro mo. Manderangde YouTube kuliani skana roe cha·nani chanchinaba donga mo, indiba roe cha·ja mo. O·enga, kam ka·e cha·enga, dakpile angade gitchingjok mo. Ia chidrang mo, chi rikam, chingade chi rikam ong·a, ia chidrangni chi ong·a mo. Dakemingnade chi rikamo, iako chinga maibaenga mo, me·su tarienga. Salkan man·jaenga mo. Salkan man·jagenchim ong·oba samsina maiba nanggimin o·engaro mo. Samsi ningairo mo, salakmitingon samsina nanga, sina nanganigimin o·enga mo. Chinga iano gimik me·sukon daka. Ia ganaba ra·bita ding·oro epakna nemingna, ganaba ra·bita ding·ako epakna nemingna. Iako anga da·o o·taigen mo. Ia o·taigen dakpile buring dika mo. Ian dake buring dikako chinga talatenga. Aro me·su dake cha·enga mo. Nengra nengra manderangde me·sukoba dam nom·e nom·e bree cha·na man·a, indiba chingade dakgiparangde maikana niknikesa dakengaro mo. Ia anga mijalo anga salakanigimin bang·gija man·a ia an·tamo. Da·oba an·tamo ong·taiaha. An·tamo ong·taianigimin da·o anga o·taiaha mo. O·tai nam·engaha. Dakoba sal ka·sinaia balwa nanga dakpile. Chidrang dap ong·anigimin balwa nangaia chingode. Salako bangbani mo ka·sinaia. Ta·weba pile ritemingjok. Ia. Ta·milang. Na·song maike agana, ta·milangni aganama, chingade ta·milangniba aganaia, ta·weba aganaia mo. Deming chingade January, February ong·osa bilgen. Chi sile jokengaba mo ripengrang ken. Ibo chi sile jokenga ia chidrang. Chidrangni chi, chi sile jokenga ken. Kasiba ritima silsila mo. Chinga ia chidrangnikon me·suna chi ruronga mo. Me·suna chi ruronga da·o January, February ong·ode chi bilongen a·a raka, a·a ran·aia mo me·surangna. Dakemingnade chingade ia chidangnikon we·oke we·oke chi rua. Gitchisa gimikkon dakna man·a mo. Dakemingna da·o sangaba gitchaigen mo. Dakmanjokode, iako o·manjokode so·emingna, garichi, tractor-rangchi gamatemingnade me·surangko ge·aigenok mo. Dakeming da·ode anga o·gnok mo start. Dikdikprak, dikdikprak o·ataigenok mo. Ripengrang anga da·o jolako knio stiken, sko stiken. Sko stika miste ia, skoo ia dike anga da·o mesokatgen na·songna mo. Ia ka·e. Ka·dina skari baskmade. Ia jolako stikenga anga, ia jolako stikeming bagan ora mekana ka·sinaro mo, sko ding·tatja. Sko ding·tatjanigimin anga ia jolako stikengaro skoo. Sko ding·tatjaro mo namkala, sal ding·a namkala, dakemingnade anga da·o ia stike o·engaro mo iko. Aro ia sambite dakpile sambite sko gimik kni gimik ma·baka, uni gimin anga iko stikenga. Ia dakma bite, anga da·o na·song mesokatgen. Ia dakma bite, knio bang·e bang·e ma·bakaro mo, ia dakma bite, ia dakma. Ia dakmade knio ma·baka aro ba·rarango bang·e bang·e ma·bakaro mo, uni gimin anga ia jolako stikenga. Aiao mijaloba kni chakpilgija ma·baka, aktetan man·piljaharo ia biteara ma·bakemingnade, dakeming angani da·ode jolako stike o·aigenok. Jolako stik sangaienghaba dal·dangade. Stike o·ataigenok sala. Da·ode bite ma·bakjaohaba, skapjaha bera, skapjaha ne nibone. Ua ga·akaihaba, stapjaha. Ma·bakjaharo, kniode ma·bakaia. Nibode kniode ma·bakaia. Uf, aktetan man·pilja. Una anga ia jolako stikengaro mo. Hai niangbonang, angni wa·ako niangbone mo da·o. Da·ode ua sambiteba ma·bakjaoha sala mo. Sambite ma·bakjaoha da·ode mo. Anga o·gnok dal·e. Dakemingnade ripengrang dal·e anga da·o bon·man·aha mo. Da·o bon·man·aha, dakeming da·o anga chirangko ja·sona am·enga, dakpre ding·a nibo. Ding·jok, neng·jok dakemingna da·o chirangko ja·sumiksoemingna nokchi re·gnok mo. Anga ja·sukunani. Chi sile jokenga mo. Chi silpetange jokenga ke·en. Chiko watangnan ka·pakpila ding·a dakple mo. Sila dakple chi nibo. Mikka wasimsimode chi dal·achim, deming da·o mikka wasimsimjani gimin on·tisa chi chonkalengaro. Bang·a manderangan basakbade angni chiko mesokatode badia chisa ine sing·renga, sing·ronga mo. Uni gimin comment-o sing·atongo, uni gimin da·o comment-o sing·atna nanggija, da·o anga atenga chini bimingko, chirangni chi ong·aro mo iade. Gimikan ma·siba mo chirangode. Chirangni chi ong·a. Giming da·o anga daponi re·angjok mo. Daponi re·angjok. Ia bakra ong·achim samdikaha. Chingni robol kal·gipa biap ong·achim ia dakpre samdikjok mo. Nibo kangkilrangba bakra rikamo namen bang·a. Kangkil cha·kariode namen kangkil cha·na man·aino mo bang·a, dekemingnade dal·de. Ripengrang dal·ni video iasan ong·aigen. Sal chakani gimin mikkangrangan gitchakpilaha mo. Dakpil ding·aba ding·a, sal rakako raka dingtangja angaba ojok dakpile mo dal·de. Dakemingnade sakantikon mitela mo, nisoanina namnikgenchim ong·ode dake rakatpabo mo. Dakpilko gualpanabe mo. Dakemingnade sakantikon mitela mo, dal·ni video iasan ong·aigen mo, bye bye.